Sonntag auf St. Moritz. Mam tutaj małą ściągawkę i nią się posłużę. St. Moritz, a z włoskiego San Maurizio, to miejscowość i gmina uzdrowiskowa w południowo-wschodniej Szwajcarii w kantonie Gryzonia. Położona w Dolinie Engadyny na wysokości 1822 metrów nad poziomem morza, leży nad malowniczym jeziorem o takiej samej nazwie, czyli St. Moritz. To jeden z najbardziej znanych ośrodków zimowych na świecie. Słuchajcie, wielu chciałoby być panem Robertem Makowiczem, natomiast chyba tylko jemu to się udaje. Ja zatem wracam do swojej zwyczajnej formuły i trochę was tutaj pooprowadzam po miasteczku. Jesteśmy z La Squadrą na misji, jesteśmy na evencie, właściwie jutro ten event się zaczyna, ale jakby tutaj to jest cel naszej misji, The Ice. I trochę chcemy wam pokazać miasteczka, zanim zacznie się po prostu szaleństwo na jeziorze, które jest tam poniżej i pewnie już z niego nie zejdziemy i wtedy już po prostu tylko samochody zawładną naszymi umysłami, ale póki to nie nastąpi, chodźcie szybko, zobaczymy parę uliczek. Słuchajcie, tutaj wskazówka, taka tablica wskazująca różne atrakcje w mieście. Nietypową atrakcją jest lampy uliczne za 4 minuty spacerku. Już mówię, o co chodzi. W 1879 roku w nieodległym hotelu Kulm rozbłysło pierwsze elektryczne światło w Szwajcarii. Właśnie tutaj, jakieś 200 metrów stąd, nie wiem czemu 4 minuty, tam można troszeczkę szybciej dojść. Natomiast to jest upamiętnienie tego właśnie doniosłego faktu, który odmienił na zawsze życie Szwajcarów, a zwłaszcza życie mieszkańców St. Moritz. Słuchajcie, mała ciekawostka, rejestracja GR, jesteśmy w Gryzonii, samochody z St. Moritz mają właśnie rejestrację GR, także jak będziecie gdzieś kiedyś mijać samochód właśnie z tą rejestracją, będziecie mogli zaimponować kolegom, koleżankom znajomością rejestracji szwajcarskich. Niektóre są oczywiste, a ta właśnie jest trochę mniej oczywista, warto to wiedzieć. Dobra, będę miał jeszcze dla was jedną ciekawostkę o St. Moritz, a potem już tylko samochody obiecuję, koniec gadania. Mogę tak iść jak Wołoszański? Ostatnia ciekawostka, zanim przejdziemy już tylko na jezioro i skupimy się już wyłącznie na samochodach, obiecuję. St. Moritz zamieszkuje niecałe 5000 ludzi, natomiast wyobraźcie sobie, że w sezonie we wszystkich hotelach potrafi jednocześnie przebywać około 50 000 ludzi nawet, więc 10-krotność tego, ile tutaj normalnie jest mieszkańców. Także mieszkanie w St. Moritz jest rzeczywiście czymś wyjątkowym. Pozdrawiamy wszystkich mieszkańców i już nie przeszkadzamy. Dzięki! The Ice, zaczęło się. Nie wiadomo gdzie iść najpierw, tyle tutaj jest dobrego. Stoiska Mercedesa, Pagani, Lamborghini, Maserati, do tego za twoimi plecami, Michał, cała po prostu, nie wiem, no dziesiątki absolutnie unikatowych samochodów. To są samochody, które po prostu bardzo rzadko opuszczają swoje, wiecie, klimatyzowane garaże, a tutaj one po prostu stoją na jeziorze i właściwie można się do nich dostać. Nie jesteśmy w stanie wam pokazać wszystkiego, dlatego zdradzę wam już teraz, żebyście z nami zostali, bo udało nam się złapać naczelnego Classic Auto Mateusza Żuchowskiego, który opowie nam o swoim, o jego zdaniem najciekawszych 5 samochodach i na pewno te 5 samochodów wam troszeczkę gdzieś tam bliżej przybliżymy, a tak to po prostu postaramy się objąć wzrokiem wszystko, natomiast opowiedzieć o wszystkim się po prostu nie da, bo jest tutaj zbyt grubo, za dużo dobrego. Lecimy, chodźmy w stronę muzyki, bo jest tutaj chyba niezła impreza. Dzień dobry panie Mateuszu. Dzień dobry. Przyłapaliśmy pana na zabawie. Co to za zabawka? To jest... Muszę stąd wyjść jakoś... Steve'owi McQueenowi to ładniej wychodziło, nie? Kurczę, ale tak. Ale na pewno jest to bardzo rzecz z dużą klasą. Jest to, znaczy zabawka, no nie wiem, zabawka w sumie. Z jednej strony zabawka, ale z drugiej strony maszynka, która kosztuje 95 000 funtów. Robi to brytyjska firma My Little Car Company z Bicester Heritage, takie jest miejsce i oni tam je produkują. Takie właśnie, myślę, że są to zabawki, które właśnie świetnie sprawdzają się właśnie w takich okolicznościach, w których tutaj dzisiaj jesteśmy. Okej.
Czyli na 95 tysięcy funtów, dobrze tak, słyszałem. 95 tysięcy funtów, czyli no właściwie nawet nie jedno Ferrari można kupić za tą kasę, prawda? I Chciałem się tylko upewnić mimo wszystko. Mała przerwa na reklamę. Rzadko Was o to prosimy, ale raz na czas trzeba. Prosimy Was o subskrypcję, o klikanie w łapki w górę, o to, żebyście dawali sobie dzwoneczek, który Wam przypomni o nowych filmach, bo to wszystko pozwala nam rozwijać się jako kanałowi, a dzięki temu jesteśmy Wam w stanie dostarczać jeszcze lepszy content, a liczymy, że to, co do tej pory Wam się podoba, a będzie tylko lepiej. Dzięki! Słuchajcie, teraz już na spokojnie przyłapałem naczelnego Classic Auto Mateusza Żuchowskiego i poprosiłem o wybór 5 subiektywnie najciekawszych, zdaniem Mateusza, samochodów. Czas start, panie Czas Mateuszu. start. No dobrze, no to myślę, że możemy zacząć od razu od samochodu, przy którym stoimy. Co to w ogóle za porządki? Jakieś Ferrari nie pozwala nam po prostu spokojnie nagrać filmu. Straszna rzecz. Silnik 3-litrowy V12 troszkę będzie nas zagłuszać, ale myślę, że i tak nie przeszkodzi nam to, żeby zaprezentować samochód Lancia Stratos Zero. W ogóle myślę, że można powiedzieć tak. Są samochody, jest Lancia Stratos Zero, czyli maszyna, która pojawiła się po raz pierwszy na targach w Turynie w 1970 roku. To był samochód, którym Bertone chciało zadziwić świat i myślę, że im się to udało i myślę, że im się to udaje Do kolejne dzisiaj. 53 lata później. Rzecz w ogóle bardzo niepozorna pod spodem, bo to jest zwykła Lancia Fulvia, która miała silnik 1.6 o mocy 115 koni, Okej. więc nie wydaje się, żeby to było coś niezwykłego, a jednak samochód jest naprawdę absolutnie kosmiczny. Nie wiem w ogóle, czy na filmie w ogóle zrozumiecie jakby o Tego co się chodzi nie da w się tym, tego prawda? powiedzieć, Nie da trzeba się to zobaczyć, tego ja widzę ten powiedzieć. samochód pierwszy raz na Tak żywo. jest. I Mogę w ogóle zwrócić Waszą uwagę na... Właśnie, głowa jest na wysokości kolana. tak. To była śmieszna rzecz, że oni chcieli zrobić jak najniższy samochód. On ma 88 cm. Ich zabiegiem, znaczy ich celem było stworzenie po prostu samochodu, który będzie niższy przede wszystkim niż Ferrari 512 S Mondial, z tego względu, że Pininfarina wcześniej pokazał, przepraszam, nie Mondial, Ferrari Modulo. I chcieli po prostu zrobić samochód jeszcze bardziej kosmiczny niż Ferrari Modulo, no i myślę, że im się udało. Mimo że jestem fanem Ferrari, to jednak ta Lancia totalnie gniecie system. Dwie ciekawe rzeczy, które jeszcze mogę powiedzieć o tym samochodzie. W sumie jeszcze trzy ciekawe rzeczy, które mogę powiedzieć o tym samochodzie. Jedna rzecz. Pierwsza, Pierwsza, druga, trzecia. dobrze. Poprosimy. Pierwsza rzecz, te okienka się uchyla. Okej. Praktyczna rzecz. To jest ciekawe w ogóle, że Nuccio Bertone wszystkie swoje samochody, mimo że były koncept carami, robił w taki sposób, że były jakby samochodami, Używalne. samochody, które po prostu można było wyjechać na ulicę, co zresztą obecny właściciel również czyni. Druga ciekawostka, jak już tutaj byliśmy, jest lusterko wsteczne. Jest lusterko z boku, także zobaczcie, że nawet już w 70 roku w tak pomysłowy sposób dało się różne funkcje tak fajnie maskować. Trzecia ciekawostka, ostatnia ciekawostka. Z przodu ten gumowy element, który stanowi takie optyczne przedłużenie szyby, ma swoje uzasadnienie funkcjonalne. To znaczy, ja nie będę teraz tego robił, bo zapewne ktoś by mnie zabił, ale na tym można stanąć, ponieważ Siada się drzwi tędy, prawda? siada się przez otwarcie tej szybodrzwi i w momencie, kiedy te szybodrzwi się otworzą, to wtedy też kierownica zjeżdża do przodu po to, żeby można zająć miejsce za kierownicą. Powiem to po cichu, trochę teraz ten system nie działa, troszkę się zepsuł, bo to jest taka włoska technologia, tak samo ten znaczek, Troszeczkę się łamał. troszkę tak, po tych 50 Ale to latach, jakby w żaden sposób nie wpływa na odbiór nie, tego nie, samochodu, nie. który po prostu, tak jak Tak. powiedziałeś, gniecie system, tak, totalnie gniecie system. niszczy czaszkę Tak. i można wymyślać dalej. Skoro- Mateusz, lećmy dalej. Tak, lećmy dalej. W ogóle oczywiście ma być 5, a już kolejny samochód jest absolutnie czymś niesamowitym. Ja powiem tylko jedną rzecz. To jest model Lancia Sibilo, która została sprzedana razem z tym samochodem na aukcji w momencie, kiedy Bertone bankrutowało. Ten samochód sprzedał za bardzo niską cenę. Ja w tej chwili nie pamiętam, to było kilkadziesiąt tysięcy euro. Więc w ogóle totalna okazja. W tej chwili nim dzisiaj przyjechał Caradolo Presto, znany włoski kolekcjoner. Tak. Więc no w ten sposób się tutaj chłopaki bawią. No właśnie tak wygląda ten rynek kolekcjonerski na najwyższym poziomie. Kolejny samochód, który znajduje się już obok, jest to... Właśnie jak to w sumie nazwać? To jest taki klasyko kosmita.
Ferrari 356, które zostało kupione przez René Brinkenhoff. Czekaj, Ferrari 356, Porsche 356. Porsche 356. Ale Porsche jesteś fanem Ferrari wybaczony. Dokładnie, było przed chwilą parę Ferrari, także tak. Samochód, który jak widzicie został przystosowany do podbijania terenów najbardziej odległych zakątków świata. Tak jak można Czy on wywnioskować. jeździ? On się porusza Tak, oczywiście, on się prawda? porusza. I co ciekawe, tutaj ta maszynownia cała, nazwijmy to, która znajduje się na kołach, ona jest do zdjęcia. Aha. Mówił mi mechanik, który opiekuje się tym samochodem, który zresztą stoi koło nas. To wszystko da się w około 15 minut zdjąć. Żeby znaleźć uzasadnienie dla tego samochodu w tej formie, właścicielka musiała pojechać dopiero na Antarktydę. Ona była tym samochodem na Antarktydzie. Ona była na 6 kontynentach i przez cały czas podróż, przygoda tego samochodu trwa, więc niesamowita rzecz. To jest zresztą ta pani, która przed chwilą weszła nam w kadr, Ale także właścicielka ma fantazję. Może mi ma fantazję, ma wchodzić w styl. Auto Union, samochód z prywatnej kolekcji, no teraz już Audi, 16-cylindrowy silnik i po 1 milionie euro na każdy cylinder, ponieważ jego obecna wartość wynosi około 16 milionów euro. No absolutnie niesamowita rzecz i to jest właśnie, myślę, ten typ samochodu, który pokazuje, czym różnią się jakby eventy samochodów klasycznych od takiego eventu jak The Ice St. Moritz, to znaczy jest to absolutna światowa czołówka. Samochody, które bardzo rzadko pojawiają się w ogóle poza jakimiś sejfami, tak naprawdę bardzo ściśle chronionymi budynkami, no a tutaj pojawiają się w takich okolicznościach, no i są niemalże opalane. publicznym, tak? Bo tak naprawdę bilety nie są bardzo drogie, można tutaj po prostu Tak, przyjść totalnie. i powiedzmy, no tutaj jest barierka, my mamy przepustki prasowe, Tak. ale generalnie można być bardzo blisko, prawda? W ogóle to jest ciekawostka, myślę, sama w sobie. Zobaczcie, jak porządna jest Szwajcaria. Jedyne, co odgradza te bezcenne samochody od publiczności, to jest taki cienki sznureczek. Tak wygląda sznureczek, zobaczcie. To jest zabezpieczenie przeciwko samochodem za 16 milionów euro i jakby nikt tego nie przekracza. To jest niesamowite. Auto numer 5. Wielki finał, mój ulubieniec od wielu lat, samochód, który bardzo się cieszę, że zobaczyłem po raz kolejny, ponieważ parę lat temu miałem okazję towarzyszyć właścicielowi tego auta w momencie, kiedy je, że tak powiem, odpakowywał. Wygrał aukcję w USA w Monterey, kupił ten samochód za 4,5 miliona dolarów. Potem za parę tygodni przyszedł do niego do domu w Niemczech ten samochód i towarzyszyłem mu w momencie, kiedy pierwszy raz je odpalał. Co ciekawe, co myślę też jest znamienne, jeśli chodzi do takich samochodów, nie wszystko do końca dobrze zadziałało. Jeden cylinder stukał. Teraz dzisiaj spotkaliśmy się i mówił, że no, dzisiaj już wszystko świetnie działa, ale to pokazuje, jak te samochody w pewien sposób są przez cały czas jednak prostymi konstrukcjami, stworzonymi, no co by nie powiedzieć, w pewien sposób prymitywnymi metodami, ponieważ ten bardzo wyjątkowy samochód, który widzimy tutaj, czyli Ferrari 212 Uovo, powstał w jednej sztuce. Zrobiła go Carrozzeria Fontana, bardzo mała znana firma karoseryjna, która w ogóle zrobiła tylko 2 samochody w swojej historii. Niesamowite. Tak, tutaj jest także bardzo niewielki silnik V12, który napędzał właściwie wszystkie modele Ferrari od pierwszego 125S aż do 250. Bardzo lekka konstrukcja. W momencie, kiedy podejdziemy sobie tutaj, zobaczymy na przykład, że słupki A to są po prostu linki, na których jest naciągnięta karoseria i tak to się nam od 60 lat trzyma. Ten samochód został zresztą zaprojektowany przez, jakby to powiedzieć, bardzo zamożnego przedsiębiorcę z Włoch, Giannino Marzotto, który w momencie tworzenia tego samochodu miał 20 kilka lat, ale jakby miał fantazję, miał pieniądze, mógł sobie na coś takiego pozwolić i dlatego taki samochód powstał i do dziś istnieje i zadziwia właśnie na takich imprezach jak ta. Ferrari Uovo, czyli Ferrari jajko. Jajko, no bo wygląda jak jajko. Piękna, wdzięczna nazwa. Mateusz, bardzo dziękujemy za Twój czas, bardzo dziękujemy za ogromną dawkę wiedzy. Bardzo to była wielka Bardzo przyjemność. się cieszę. Bardzo się zatrzymujemy, bo wiem, że macie plan, Tak żeby jest. z Piotrem wybrać się na Berlinę, dobrze mówię? Tak jest, tak jest. Jedziemy Elegancko. 20 minut stąd i ciśniemy i będzie bardzo fajnie. No to Wszystkim w takim polecam. razie szerokiej drogi i Dzięki bardzo. serdecznie. No, dzięki. Do zobaczenia. Pa!
nie dzieje się to często, a właściwie dzieje się bardzo rzadko, że naszego Big Chiefa Jakuba Pietrzaka da się przyłapać gdzieś. Więc od razu do rzeczy. Jakub, co powoduje, że jesteś tutaj, bo rozumiem, że nie chodzi tylko o to, że jest jezioro jest ładne i słońce świeci po prostu. Aha, to samo co wy, w robocie jesteśmy. Dokładnie, ale twoja robota jest trochę inna. Jak wygląda robota? To samo, muszę gadać. Jak wygląda robota na takim evencie, ale właśnie w tych miejscach, gdzie tego tak naprawdę no, nie widać, tak? Aha. Słuchajcie, no to jest miejsce, gdzie mnóstwo klientów, potencjalnych klientów, partnerów biznesowych przyjeżdża się spotkać, pooglądać mega ciekawe samochody, dobrze się pobawić, więc to jest najlepszy moment do tego, żeby z nimi porozmawiać, żeby złapać jakąś relację, no i co tu dużo gadać, sprzedać, kupić samochód. Tak. Jakieś deale dopięte? A jeszcze nie, no ale poczekajcie, no dopiero Dopiero przyjechałem, zaczęło. tak? Jasne. Także dajcie chwilę. Dobra, to może jutro się znowu spotkamy i zadamy to samo pytanie. Jesteśmy w namiocie Pagani, chociaż nazwanie tego namiotem, no jest tutaj miło, ciepło, warunki są do właśnie zawierania deali. Jakieś konkretne samochody zwróciły Twoją uwagę? Wiecie co, no rozglądamy się na razie, patrzymy, na pewno to co Pagani wystawiło, czyli Koda Lunga, no to jest niesamowity samochód i na pewno on przyciąga głównie uwagę. Muszę trochę więcej pochodzić, także musisz mnie złapać za chwilę, jak będę się tutaj przechadzał. Widziałem mnóstwo ciekawych klasyków, a czekamy tak naprawdę na jutrzejszy dzień, kiedy wszystko wyjedzie na lód i będzie zacznie się to, akcja, tak, prawda? będą dźwięki silnika, będą emocje. Dzisiaj myślę, że to jest taki, wiecie, rozbieg, rozgrzewka, także wróćmy do tego pytania jutro albo dzisiaj po południu. Słuchajcie, nie lada gratka, udało mi się wyrwać Błażeja Żuławskiego, który działa z Classic Driverem, czyli macie tutaj mnóstwo zadań. Może o tym za chwilę, natomiast Dobrze. Błażej, cieszę się, że Cię wyrwałem, ponieważ Ty jesteś po prostu jak mało kto ze znanych mi osób no, bywalcem konkursów elegancji, dlatego chciałem zadać Ci pytanie właśnie w pierwszej kolejności na temat tego, jak oceniasz no, dosyć młody konkurs w St. Moritz. St. Moritz to jest takie miejsce, które według mnie ma taką silną markę, że ten konkurs musiał być dobry od samego początku. I w ogóle, jeśli chodzi o ocenę, to ja bym to podzielił na kilka różnych aspektów. Pierwszy jest taki, że oczywiście samochody są niesamowite i są na naprawdę najwyższym światowym poziomie. Takie samochody, jakie widzimy, nie wiem, na Concorso d'Eleganza Villa d'Este, w Amelia Island, Pebble Beach i tak dalej, i tak dalej. Może nie ma ich aż tak dużo, no ale wszystkie są właściwie spektakularne. No, Nie ilość, a jakość, prawda? tak, tak, właściwie wiesz, przechodzisz obok takiej czarnej Daytony I prawie jej nie widzisz. I prawie jej nie widzisz, Tak. bo są inne rzeczy, które są dużo bardziej interesujące. Nawet Unikatowe, prawda? jeżeli nie wiesz, co to jest, to nie wiem, no, tam są jakieś takie, tam jest jakiś taki abart chyba do Jeżeli bicia Ty rekordów mówisz prędkości. coś takiego, Nie to... mam pojęcia, co to jest. Musiałbym poczytać na kartce, no bo na przykład są to też samochody, które wyprodukowano w jednym egzemplarzu. No Lincoln, tamten z Tak. tym nadwoziem Boano i tak dalej, jeden na świecie. Co tutaj jeszcze jest? C11 z V8, Tak. jeden na świecie, albo dwa, zależnie które źródła kto cytuje, więc jeśli masz tak zwane unicorns, czyli jednorożce, no to masz dobry konkurs. A inną sprawą jest to, że no wczoraj trochę pogoda nie dopisała, dzisiaj jest ładnie i od razu widać, dlaczego ten konkurs jest lepszy niż jakikolwiek inny konkurs dla ludzi, którzy tak jak ty czy ja robią content tak zwany, dlatego że one po prostu wszystkie niesamowicie wyglądają na śniegu. Mam ochotę jakby prawie usunąć zdjęcia z wczoraj i po prostu dzisiaj Zrobić zrobić wszystko od nowa. początku Tak, po prostu, tak, prawda? tak, dokładnie. I ktoś mi to powiedział w zeszłym roku, nie wiem czy to nie był Grzesiek Ciźla paradoksalnie, że kiedyś rozmawiał z designerem któryś z firm samochodowych, nie wiem, nie ma to żadnego znaczenia, który mu powiedział, że samochody zawsze wyglądają najlepiej na śniegu, bo Okej. powstają na białej kartce papieru O, i wiesz, ten kontekst białej kartki, białego śniegu i tak dalej najlepiej wydobywa ich bryły i mi się wydaje, że to jest prawda, dlatego że one są, wiesz, naturalnie podświetlone. tak. Z Dyfuzja, odbicia, prawda? tak, dokładnie. I jak je stawiasz na trawie zielonej, co się dzieje na innych Rzeczywiście, nie konkursach, pomyślałem o to tym. wyglądają zawsze gorzej. Szczególnie jeśli to są czerwone samochody, bo pewnie jak wiesz, czerwony i zielony Nie lubią na się. zdjęciu się nie lubią. Więc dla takich ludzi jak my to jest fenomenalna sprawa.
To może od razu do drugiego pytania przejdę, bo Okej, wiem, że za okej. chwilę ktoś Cię złapie tutaj Nie, i porwie. spoko, Więc drugie pytanie jest spoko. takie, Błażej, wiem, że znasz się z JP, Tak. który tutaj zasiada To mój Chyba, szef że- jest teraz. dokładnie tak, to swój tak. szef, a jednocześnie jest to po prostu osoba, która w wielu konkursach już była w jury Tak. i zjadła na tym zęby. Tak. Jak to działa? Jak to działa, że spośród tylu fantastycznych samochodów no można wybrać ten jeden? Ja się właśnie też kiedyś zastanawiałem i zacząłem Filipowi zadawać pytania. I okazuje się, że po prostu to nie jest w ogóle arbitralne, tylko to jest tabelka, w której się przyznaje punkty w bardzo wielu różnych kategoriach. W sensie są kategorie i podkategorie. I no, jury tak działa, że jest podzielone na grupy, jest tych jurorów kilku i oni na przykład albo oceniają, raczej jest tak, że niektórzy jurorzy oceniają tylko niektóre klasy, a nie Okej. całość. Okej. No i potem wyłania się zwycięzcę klasy, a potem zwycięzcę całego konkursu. Czyli jest w tym więcej metodologii, żeby się jest, mogło w tym, wydawać. jest w tym bardzo dużo metodologii, jest bardzo mało takiego podoba mi się. Okej. Aczkolwiek, jeśli chodzi o konkursy elegancji, to no wiesz, patrzy się na takie rzeczy, czy ten samochód jest significant, czyli jaki po polsku? Czy jest Ważny, istotny, znaczący. czy jest istotny, Tak. znaczący, ważny dla rozwoju, nie wiem, designu, czy Okej. rozwoju motoryzacji, czy dla motorsportu i tak dalej. No jest cała klasa z Le Mans, bo jest stulecie No tak. Le Mans w tym roku. I się patrzy na takie rzeczy, ale na koniec chyba najwięcej punktów w takim systemie konkursowym jest za styl, czyli za wygląd. Okej. Tylko też, no, ponieważ to są punkty, to jest tam jakaś maksymalna ilość, nie wiem, 100 czy 10, czy zależnie od tego, jak skala jest ustawiona. W związku z czym nie możesz wpisać Andrzej Cieplik mnie się najbardziej podoba, gdyż ma ładny kształt błotnika lakier. i tak dalej, tylko Rozumiem. po prostu jest to matematyka, potem oni to zbierają do kupy, Super. jest chyba chwila dyskusji jeszcze i przyznają nagrodę. O, Jest dobry Zaraz moment będą na to, żeby nagrody. kończyć, Chyba. bo właśnie będzie tutaj nas zagłuszał. Błażej, wielkie dziękuję. dzięki. Dzięki wielkie. Słuchajcie, impreza ma się ku końcowi. Obiecałem wczoraj, że spróbujemy jeszcze raz Jakuba złapać. Udało się. Jakub, jak wrażenia z tych 2 dni? Kilka kubeczków wina później sprawia, że ta temperatura jest do zniesienia, a nie jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że samochodowe eventy są na śniegu, ale ten, myślę, no, ma swój urok, miejsce też dosyć specyficzne, odpowiednie dla klienteli tego typu samochodów, także ja uznaję event za udany. Bardzo dużo rozmów, ale też bardzo dużo ciekawostek od samych producentów, także myślę, że ten sezon będzie udany, bogaty w premiery i nowinki, nowości. Także zobaczymy w nadchodzących miesiącach, co tam ciekawego nam pokażą producenci, których reprezentujemy. Słuchajcie, no i takie podsumowanie trochę enigmatyczne, nie możemy za dużo tutaj zdradzić, ale jak ktoś umie czytać między wierszami, to tam odpowiednie rzeczy wyczyta. Za parę miesięcy pewnie parę rzeczy się wyjaśni. Tak, czekamy, słuchajcie, na pogodę. Jesteśmy na jeziorze, jezioro się zaraz roztopi, a my musimy szukać asfaltu. Szukamy asfaltu, niedługo jedziemy do domu. Słuchajcie, Jakub, wielkie dzięki. No i do zobaczenia na Bocheńskiego Albo na wirażowej. albo na Wirażowej. Do zobaczenia. Do zobaczenia. Słuchajcie, z dziennikarskiego obowiązku muszę wspomnieć o naszym dzielnym towarzyszu podróży, czyli Maserati Grecale Modena, który mamy dzięki uprzejmości Maserati Pietrzak. Przejechaliśmy już samochodem no, dobre ponad 1000 km. Najpierw autostradami, wiadomo, tutaj potem sporo na tych przełęczach. Teraz oczywiście jedziemy bardzo spokojnie, żeby tutaj kamera nam nie skakała. Wybacz, Michał. Natomiast no, mogę Wam powiedzieć, że naprawdę, wiecie, tryb sport, utwardzenie zawieszenia robi robotę, utwardza się układ kierowniczy i wtedy rzeczywiście bardzo dobra jest komunikacja z samochodem.
Komunikacja z samochodem jest również świetna na poziomie nagłośnienia. Sonus Faber to jest po prostu pozycja obowiązkowa. Gdybym sam konfigurował samochód, to po prostu to audio na pewno by tutaj się znalazło. Świetna haptyka. O tym od lat wiemy, że w Maserati po prostu materiały są na bardzo wysokim poziomie. Tutaj jakieś właśnie bardzo wysokiej jakości skóry. Pakiet karbonowy to jest oczywiście opcja, natomiast wszystko razem naprawdę wygląda w sposób bardzo wysmakowany, bardzo przyjemny. No i to jest taki samochód, którym nawet poruszając się po takim mieście jak St. Moritz, po prostu no czuć, że to nie jest kolejny SUV premium, tylko to jest po prostu samochód z trójzębem, a to powoduje no, pewnego rodzaju rzeczy. Trzeba to po prostu przeżyć, żeby to zrozumieć i warto to przeżyć.